Leviticus bung 26. Thuman ziaka vualzawlnate. Milimte na kibawl ding uh ahi kei, milim bawltawm suangphuh na dingsak ding uh ahi kei, biak dingin na gam uah suang milim na phut ding uh ahi sam kei. Kei Toupa na Pathian uh ka hi ngala. Ka Sabbathte na tang ding ua, ka mun siangthou na zahtak ding uh ahi, kei Toupa ka hi. Ka thusehte na man ua, ka thupiakte pom a na man uleh, a hunhunin vuahtui ka hon zusak ding hi. Leiin thil a hon piangsak dia, gama singten gah a suang ding uhi. Na phual ua buhin grep loh hun a ban pha dia, na grep loh hun un thil chin hun a ban pha ding hi. Na tanghou uh niang leh taiin na ne ding ua, na gam uah bittakin na teng ding uh. Hiai gamah muanna ka omsak dia, na lum ding ua, kuamahin a hon lausak kei ding. Gamsa hoihloute hiai gam apan ka hawlmang dia, namsauin na gam uh a tuan suak sam kei ding hi. Na melmate uh na delh ding ua, na ma uah namsau a thahin a om ding uh. Mi ngain 100 na delh ding ua, 100in 1000 na delh ding uh. Na melmate uh ma uah namsau a thahin a om ding. Na melmate uh na ma uah namsau a thahin a om ding uhi. Kon deihsak dia, chi tampi ka hon suangsak ding hi. Na lak uah ka thukhun ka hihkip ding. Sawtpi na kepsa a luite na ne ding ua, a thak koihna dingin a luite na la khe ding uh. Na lak uah ka biakbuk ka omsak dia, ka hinna in noute a hon kih kei ding. Na lak uah ka teng dia, na Pathian uh ka hi dia, nou leng ka mite na hi ding uh. Kei Toupa na Pathian uh a sikha uh na hihlouhna ding ua Aigupta gam apan noute hon pikhepa ka hi. Na hakkol uh ka hihtanta a, a dingtangin ka hon paisakta hi. Thumanlouh ziaka gawtna. Himahleh ka thu pomlou a, hiai thupiak tengteng na zuih kei ua, ka thusehte na deih kei ua, na hinna un ka vaihawmte a huat a, ka thupiak tengteng zuilou a, ka thukhun na bawhsiat uleh, ken leng na tung uah hiai thil ka hih ding. Na tung uah thil lauhuai, na hinna uh na tum leh na mit uh hihsia, kumzawnna leh khodam ka lengsak ding hi. Na haichite uh bangmah lou dia ching na hi ding ua, na melmate un a ne zel ding uh. Na tung uah ka mai ka gumsak dia, na melmate uh ma ah na vuallel ding uh. Nou hon hote na tung uah vai a hawm ding ua, kuamah delh louhin na tai ding uhi. Huchipipi a leng ka thu na pom kei lai uleh, na khelhnate uh ziakin sagih vei ka hon gawt lai ding hi. Na thilhihtheihna kiotsakna uh ka hihse dia, na tung ua vansik bangin leh na nuai ua lei sumsan bangin ka bawl ding. Na tung uah vansik bangin leh na nuai ua lei sumsan bangin ka bawl ding. Na tha uh na seng thawn lel ding ua, na gam un thil a piangsak kei dia, gama singten gah a suang sam kei ding uh. Kei kalh lama na om ua, ka thu na pom kei uleh, na khelhna uh dungzuiin a mun sagihin na tung uah gawtna ka tungsak ding. Na lak uah gamsate ka hon sawl dia, huaiten na tate uh a hon laksak ding ua, na gantate uh a hihmangthang ding ua, na hong tawm mahmah ding ua, na lampite uh nutsiatin a om ding hi. Hiaite tangtawna ka hon bawl hoihna na pom tuan kei ua, kei kalh a na om lailai uleh, kei leng nou ka hon kalh dia, ken leng nou ka hon kalh dia, kei mahmahin na khelhnate uh ziakin sagih vei ka hon gawt ding hi. Huchiin na tung uah namsau ka lengsak dia, huaiin ka thukhun na palsat uh phu a la ding hi. Noumau khosung chiat a na kibawm khawm chiang un na lak uah hi ka lengsak dia, melma khut a piak na hi ding uh. Na muan pen uh tanghou Ka beisak chiangin numei 10 in thuk khat ah tanghou uh a emkhawm ding ua, na tanghou uh buk chitchiat in a hon pe ding ua, na ne ding ua, na kham tuan kei ding uh. Huchi tengteng a leng ka thu na pom kei ua, kei kalh a na om lailai uleh, hehtakin noute ka hon kalh ding hi. Na khelhnate uh ziakin sagih vei keimah mahin ka hon gawt ding hi. Na tapate uh sa na ne ding ua, na tanute uh sa na ne lai ding uhi. Na mun sangte uh ka chimsak dia, na milimte uh ka puksak dia, na milimte uh luang tungah ka pai ding, ka hinna in nou a hon kih ding hi. Na khuate uh ka gamsak dia, na mun siangthoute uh ka hawmsak dia, na gimlimte uh ka dik kei ding hi. Gam ka hihse ding a, hiai a om na melmate un lamdang a sa ding uh. Namdangte lakah ka hon dalhsak dia, noute hon delhzui dingin namsau ka phawi ding. Huchiin na gam uh a hawm dia, na khuate uh a gam ding. A hawm sung teng leh na melmate uh gam a na om sung teng uh, gam in a Sabbathte a tang dia, a Sabbathte ah nuam a sa ding uhi. A hawm sung tengin a khawl ding. A sunga na ten lai ua, na Sabbath nite ua a khawl louh ziak un, na lak ua mi omsunte a melmate uh gamah a lungtang sung uah bahna ka omsak ding hi. Nahthel ging in leng a delh dia, namsau apan taikek bangin a taikek ding ua, kuamah delh louin a puk ding uh, kuamah delh louin namsau ma a taikek bangin a kipalpuk lemlum ding ua, na melmate uh dal dingin hatna himhim na nei kei ding uh. Namdangte lakah na mangthang ding ua, na melmate gamin noute a hon negai ding. Na lak ua omsunte na melmate uh gamah a thulimlouhna ziak un a muih hiaihiai ding ua, a pi leh pute uh a thulimlouhna uh ziaka a nuih loh bang un amau leng a muih loh sam ding uhi. Ka tunga a khelh ziak leh a thulimlouhna uh leh a pipute uh thulimlouhna leh kei kalh a a om ziak un, ken leng amau ka kalh a, a melmate uh gam a ka omsak dante a kitheihmoh bawl kei ding ua, a sum louh lungtang ua kiniamkhiak ua, a kiniamkhiak ua, a thulimlouhna uh ziak a ka gawtna a pom uleh, Jakob kianga ka thukhun ka thei gige ding hi. Isak leh Abraham kianga ka thukhunte ka thei gige ding hi. A gam mah leng ka thei gige ding hi. Gam in leng a kihep mangsan dia, amau omlouin a hawm sungin Sabbathte ah nuam a sa ding. Ka vaihawmte a deihlouh ziak uh leh a hinna un ka dan thusehte a muhnop louh nak ziakin a thulimlouhna uh gawtna a pom ding uhi. Huchipipi in leng a melmate uh gam a a om un amaute ka paimang kei dia, amaute hihmangthang ding leh ka thukhun bawhse dingin amaute ka kih kei ding. Kei Toupa a Pathian uh lah ka hi ngala, a Pathian uh ka hih theihna dia namte mitmuh a Aigupta gam apan ka pikhiak a pipute uh thukhun amaute ziakin ka thei gige zaw ding hi. Kei Toupa ka hi, chi in, a chi hi. Hiaite Sinai tanga Mosi zanga amah leh Israel suante kala Toupan a bawl thupiakte, vaihawmte leh dante ahi.